uzmam kesu, uzmam papir, gledam, prelazim preko ulice, kako zabacujem kesu, vidim frera, pogledam slučajno gore u avaz, vidim frera kako skače, ali znaš kako skače, on isto kada skače u bazen, ba čovječ. Baš ono, hop, upat ovako jaknu, valjda mu vjetar, zna. To, ode jakna, napao glasa mu puče. Sade mu glas, napao onaj, sprta, sade mu glas. Brat, ajde dođe onaj motor. Kad sam čuo kad je puklo, gotovo, mrtav čovjek. Govorim pa ljudima, tebi isto govorim, zovi policiju, mogu da vjerujem, niko ne vjeruje, baš je najgore. Odem dole čovječe, govorim onome, šašonu, rekao, aj majke, ti bolan niti, bacio ti se, rekao, Fred, on kod da ga zajebajima. Bacio ti se, frajer, ja ga lično vidio kad je skočio, popio se odozgo, bacio se, kaže ovo meni, ma daj ba, kaj nemoj me zajebavat. Aj molim te, rekao, tek samo ja ga ufatim ovako za ruku i naka, gore, trči. Mać, ne mogu da vjerujem. Pa jes ga vidio kako izgleda? Kako izgleda, evo ovako mu obred. Raspad sistema, otišao na drugi svijet. Poželio drugi svijet, frajer.